Vinaka, ni bula vinaka na dau vakamuria tiko na neitou channel qo, The Brotus. Eda taumada na kere veivosoti loma ni dua na ono na vula sa oti. Sega tiko kina ni upload dua na video se dua na veitalanoa me baleta ga na kena dau sagai tu mera vakasalataki se meda rogoci ira mai na dauqito era sa mai tu qo na vanua qo o Varanise, mera mai wasea na veika era lako curuma mai mai na nodra tekitekivu mai Viti me yacova nodra yacova mai na vanua vinaka qo o Varanise. Eda vakavinavinaka na yakavi vinaka nikua. Tiko vata kei keda dua na dauqito, lewena tale ga na matatimi ni 15, matatimi ni lewe vitu ni noda vanua. Io, vakavinavinaka na yakavi ni siga nikua ni rawa ni solia tu na nona gauna me rawa ni keirau mai dabe, me keirau mai veitalanoa. Veitalanoa tu ga me rawa ni lai veibolei tu vei dua na gone vakarogoca tiko mai na katokatoni ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni o vakamacalataki kemuni mada vei so na ra sarasara tiko mai, ra sega ni tauri kemuni rawa tiko na yakavi ni siga nikua. Vinaka, ni bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai na siga nikua. Na yacaqu o Jimilai Naikadawa, au gone ni Nakorosule. Na tikina o Nagonenicolo, ena yasana o Naitasiri. Au vasu tale i Nakorosule, keitou lewe lima, lewe va na tagane, dua tiko na ganeitou. Au vakawati sara i Vusiga, e tolu tiko na noqu isolisoli. Vinaka. Da rawa mada ni talanoataka mada ga vei ira na sarava tiko mai na katokatoni lekaleka qo na nomuni susugi cake mai. Qo daru biuta vakatikitiki mada na rakavi. Na nomuni susugi cake mai na koro ko Nakorosule me yacova ni ko biuti Nakorosule mai mo sa toso mai mo lako mai Suva na vuku ni rakavi. Vinaka, taumada au vakavinavinakataka na Kalou ena vanua au sa mai yacova, na vanua au susu mai kina. Au susu ga mai na koro. Rau na noqu itubutubu rau bula tu ga mai na koro, rau tu ga mai na koro. Ia au vakavinavinakataka na liga loloma ni Kalou ena vanua au susu mai kina, mai na koro, me yacova sara na vanua au sa mai tu kina qo i Varanise. Ia, vinaka, so na cakacaka cava mada rau cakava tu na qase mai na koro, vaka ni ko vakaraitaka tiko i liu ni kemudou le lima. Io. Le lima. Kila le lima na tu vaka na koro, sega tu na cakacaka. Cakacaka cava mada rau cakava tiko rau nomu qase, rau, me rawa ni dou bula tiko kina na veitacini mai na koro? Vinaka, na cakacaka ni rau caka qarava tu na qase mai na koro, ko sara na bula sara ga ni da tu mai na koro, na teitei sara tu ga. Na da kila vinaka na ni da susu mai na koro, na bula ni da lako na lai teitei, da teitei ena veisiga, ka da na rawata mai na iteitei, ko sara ga sa da mai bula tu kina. Tu so na ivoli lalai, dau tei na dalo, oti ra dau mai volitaki i Suva, na jaina, dau mai volitaki i Suva. Ka sara ga ko e vurevure tu ni bula mai na koro. Vinaka. Vakarau qo me daru dewa yani vei na vuli. Rawa mada ga ni vakamacalataka na vanua ni laki vuli kina, vakatagedegede ni vuli cava ni laki yacova kei na tatadra cava ni a tadra tu o kemuni ena gauna ni a vuli tiko kina mo ni laki cakava, mo ni, so baleta levu vei keda dau tarogi vaqo, au via vuniwai, au via ovisa, so vei keda via lai cakava tale so na cakacaka sau lelevu, e na gauna da se vuli tiko mai kina koro. Rawa ni vakamacalataka mada ga nomu ka ni vuli. Vinaka, au tekivu sara ga mai noqu koro ga, Nakorosule District School. Tekivu mai va na kalasi dua, yacova na kalasi walu. Oti ga na kalasi walu, sa lesu tale i na koro, au lai vukei rau na noqu itubutubu ena veika rau a qarava tu mai me baleta na neitou bula vakaveitacini. Oi, baleta mai na kalasi walu a lai lesu tale? Io, kalasi walu lesu tale, io. Na gauna au vuli tu mai kina, tatadra tiko ni e dua na cakacaka au tatadrataka tiko meu lai ovisa. Io. Ia se tatadra mai ni se gonevuli. Ia sega sara ni vakayacova sara ni o yaco ga na kalasi walu, o lesu tale na koro, sa sega sara ni qai lai vakayacova sara na vanua au gagadre kina meu lai yacova na ovisa. Oi. Baleta na so beka vakatataro tiko, baleta na vuku ni nomu lai cegu ga na kalasi walu. Io. Baleta ni o sa vinakata mo lai vukei rau na qase. Io, io. Oi. Au sa lesu tale au mo lai vukei rau na qase. Baleta na ni da susu mai na koro, eda raica tu na bula na koro, nodrau bula na qase. Kau sa lesu tale meu lai vukei rau. Vinaka. Ia, qo tamata sa ra qai mai raici qo ni ko sa mai qito rakavi. Gauna cava mada tekivu kina na nomu sa kila o iko ni tiko vei iko na taledi ni rakavi? Na ka na taledi me vaka nomudrau taro toka qori. Mai na koro au se vakasamataka levu sara, au se tekivu qito sara mai na koro, mai na koro Sule, neitou koronivuli. E dau tiko dua na sotasota dau mai vakayacori tiko i Naluwai, a se dau caka kina na challenge na timi levu nei Tasiri. Au a vakasamataka lesu tale na veivakarua kemudou lako sobu tiko mai. Dou mai qito tiko, se bera me keitou dau qito rawa i liu, se bera ni ra qito na timi levu na challenge nei Tasiri. Au a tekivu sara mai kina noqu qito na under 10. Mai na koro, qito ga mai na koro under 10. Oti ga au vuli tiko mai, sa mai yaco noqu vuli, sa lesu tale na koro. Au sa lesu na koro, qai tekivu qito tale, sa yabaki 19. Au sa curuma na timi mai na koro. Timi sara i na koro, timi ni Kaiti. Io, keitou dau lako sobu tiko mai na veivakarua me qito tiko Vunidawa, ya se caka tiko na club game. Io, mai kea sara ga sa tekivu tiko mai kina na. Mai kea sara sa tekivu mai kina na noqu sa vaka meu sa taleitaka mai na qito. Baleta ni o na qase mai vale, noqu qase. Koya qito tale ga mai liu, ka timi ni Naitasiri North. Ka ratou a laveta mai na timi ni Naitasiri North me lako mai na B Division. Me sa mai yacova tu na timi ni Naitasiri North koya mai benitaki Suva. Me qai mai yacova sara oqo me sa mai fomtaki na timi ni Naitasiri taucoko. Koya sa bolei kina ni a rogoca ni o koya qito mai, au raica na kena itaba. Koya vakauqeta na yaloqu meu saga meu muri koya. Ia. Ko sara au sa tekivu vakadeitaka yaloqu niu sa vinakata na qito, sa sega ni rawa na vuli kau gagadre kina. Au sa cakava dua na digidigi meu sa qito. Baleta nomu rakavi tekivu ga mai na koro, matatimi ni Kaite. Io. Tekivu sara ga ni nomu club Kaite. Matai sara ni noqu timi mai na koro na timi ni Kaite. Timi buturaki qo. Warai. Kaukaua na nona qito, kaukaua na nona qito. Ia, matai ni gauna o matataka kina na matatimi ni vakaturaga ni Naitasiri. Yabaki cava? Au a qito tiko mai ya timi ni Kaite, oti au a curu mai na timi ni Naitasiri under 21. Io, under 21, 2001. Io, under 21 tiko kina, se bera na under 19, io. Qito mai ya, calls mai. Balavu toka noqu jointaka toka mai na calls ni Naitasiri. Oti sa mai yacova sara na yabaki 2008. Io. Meu sa mai timi ni Naitasiri kina. Timi levu, timi levu, io. Io, io, okay. 2008, io. Koya 2009 ya sa lako sara mai na qito, keitou mai winitaka na Farebrother Vinanji, 2009. Io, oti ya keitou a qito tale ga kina ki Nadroga, koya na Sony Cup. Io. Io, Sony Cup, io. Io. Final, ko ratou qai mai winitaka kina o ratou vei keitou. Final i Ratu Cakobau. 2009. Ia, ia koya na matai ni yabaki, nomu, vica mada na yabaki nomu qito tu na timi levu ni Naitasiri. Se bera ni qai o kacivaki kina na yacamu mo sa laki lewena na matatimi ni Viti. Au yabaki, baleta au a dede sara ga na noqu a calls tu. Calls tu Naitasiri. Io, calls tu Naitasiri. Noqu lako ga mai na 2008 ya. 2008, au lako ga mai ya, mai Suva Highlanders. Na timi levu, Suva Highlanders. Io. Kedaru se under 21 vata. Io. Ko na oti ga, au lako mai na timi levu ni Suva Highlanders, oti ga na Suva Highlanders 2008. 2009 au sa timi sara ni neitou levu. O lesu ga ni vei na Highlanders. Io, ko na Highlanders, ko na franchise ko dau caka tiko. Oti ga na 2009 tiko ga, ko na November tour ya, koya a kacivaki kina na yacaqu meu lako mai na November tour, 2009. Oi. Io, ko na tour ni timi ni Viti. Baleta 2009, matai debut. Debut sara, noqu debut 2009 i Romania. I Romania. Io, keitou mai qito kina. Keitou a lako mai sota kei Varanise, matai ni qito, karua ni qito, keitou lako i Welesi, katolu. Ko lai caka i Romania, ko lai qito kina, matai sara noqu debut. Ia, vacava mada na, baleta dua na ka mada ga na nomu marau, na matai ni gauna mo rogoca kina na yacamu. Ni o keda da nanamaki tu ga mai. Ni sa dau lako ga mai ya vei na timi ni club game, sa toso cake mai na under 19, under 21, senior team. Oti ya sa da qai dau namaka tu o keda na karua ni kabakaba, na kabakaba tarava sara ga mai timi ni Viti. Na matai ni gauna iko rogoca kina na yacamu ni a kacivaki mai timi ni Viti. Na kena kacivaki na yacaqu e dua na marau levu e. Marau, marau mada ga o yau. Rau marau kina o rau na noqu veitinani a se sucu kina noqu goneyalewa. Marau tale ga ratou mai vale na vanua au sa lai yacova, na sa lai dua sara na ivakatagedegede sa lai yacova. E, au vakavinavinakataka na Kalou e. Ka au tukuna tiko ka kece tuvatuva tiko ni Kalou e. Kau marau, marau, ratou marau mai vale, kau tukuna tiko marau rau noqu veitinani, a se sucu ga kina noqu goneyalewa ili. Ka curu mada na tubutubu e? Io, rau na tubutubu, io. Vakasamataka lesu na noqu qirivi koya i na koro, se bula kina na noqu qase. Vaka e vakavinavinaka e, baleta ni tukuna o koya na vanua e yacova, vata na vanua au sa lai yacova sara au. Okay, vakavinavinakataka na, vakavinavinakataki au mai, au tukuna tale, na gauna keirau veitalanoa kina, vakavinavinakataki koya tale ga na nodrau veisusu e. Na vanua au sa mai yacova, na vanua sa lai kacivaki kina na yacaqu. Ia, o kemuni ni sega wale ga ni 15 e? Ia, ni a liu mai na 15. Na kena ilakolako dau lako tiko mai Viti, e dau liu yani na 7. Oti ya o sa qai lai toso iko mo laki 15. Ia o iko o cakava tu iko na kena veibasai e. O sa lai 15 rawa mai. Oti ya o sa qai mai 7. Matai ni gauna nomu daramaka kina singileti lewe 7 mai timi ni Viti. Na ka na matai ni gauna au a, tou a tiko mai, matai ni gauna na noqu a curu meu sa lai lewena na timi ni Viti, keirau mai veitalanoa kina i Tauralei. Io. Mai Tunuvani, eratou, keitou sa veitalanoa vata kei ratou mai Valekau. Ni me sa na biu na yacaqu e, me sa biu. Qai o koya vaka e lomatarotaro baleta ni sega ni kila tu o koya na, niu se bera mada ni raica o koya niu qito 7. Se 15. Io, 15 tu ga. Io. Ko na, au vakavinavinaka tale ga baleta ni na gauna ya, au a, noqu ituvatuva sega ni tiko na 7. Tu ga na 15. Au a otioti sara na noqu sa, na gauna e, au a lutu, drop mai na squad ni World Cup na 2011. Ia, vavarau sara tu ga na timi ni Viti na World Cup na 2011 ko lai caka i New Zealand. Keitou a via otioti ni dream o keitou. Io. Ko me sa digitaki kina ko na final squad, ne. Keitou a keba tu mai na nodra ga, au lesu mai, yaco mai vale. Ia au se bera ni tukuni, sa na weekend dau lako sobu mai vale. Sa tukuni sara vakacava, vaka sega, au se moce mada. Kila na bibi ni yalo da lako curu mai na vanua eda nanamaki tu kina. Qai mai, io, qai mai lutu, e. Ia au lako mai, au sa mai tukuni vua ni au sega ni ka, au vakavinavinaka ni ciqoma. Ia au tale ga au vakavinavinaka niu ciqoma tale ga, e. Baleta na ituvatuva, ia e dua tani na noqu vakanananu. Dua tani na veika sa mai yaco. Oti au sa tukuna sara vua koya meu sa cegu sara ga kea na qito. Ia. Ia au vakavinavinaka ni vakavinavinakataka tiko na Kalou ni dolava tale e dua tale na katuba, e. Kau vakavinavinaka ni biuti au tale o koya. Au lewena tale na lewe 7. Io. Na gauna au kacivaki tale kina na yacaqu timi ni Viti. Au vakavinavinakataka na Kalou, au sega ni au taudua ga, au vata kei noqu brother, neitou ta levu, o Senivaleti Vunibola. Keirau a le rua na curu vata vata na yabaki ya na 2011 ko na Gold Coast Seven. Io. Au vakadeitaka ni au sega ni, na gauna au biubiu mai kina 15, au vakavinavinakataka na Kalou ni dolava na katuba, io, au vakavinavinaka tale ga ni keirau lako vata kei neitou ta levu ya, io. Keirau a timi ni Viti vata, vata ena Seven. Vinaka. Au na lesu tale na vuku ni nomu talanoa, e. Baleta e so vei keda ni sa dau lai tu na nanamaki. Sa laki lutu, vaka iko qori, sa laki lutu mai, iko sa vo tu ga e dua na kalawa ya, mo sa laki lewena. Ia ko sa laki lutu mai. Ia, lutu mai, vaka ni ko kaya tiko qori, ko sa mai veitalanoa kei nomudou na, au sa kaya vua, au sa cegu. E? Dina. Au sa cegu sara ga na rakavi. E? Rawa mada ga ni ko vakamacalataka na, baleta so vei keda na gauna ya sa oti. Kea sa lili sara ga na boot. E? Sa koya na gauna vinaka sara ga ni dau tarai tale kina na matava ni sele. Ia. E, teitei. Ia, na cava mada, me vaka na dau kaya na kavalagi, nomu driving force, se nomu motivation. Mo laki, mo tovolea tale mada. Lako dua tale, vaka ni ko kaya tiko qori, dolava tale mada na Kalou, dua na katuba lewe vitu. Io, na kila ni ko na vaka na mosi beka, e? Kila ni keda da tamata qito, e, na ka, kila vaka na noda gagadre. Na ka da taleitaka, kila da gadreva me dua na vanua me da lai yacova, e, me kila me vaka me dua na vanua vinaka. Koya au, na mosi ya, vakila duadua ga na Kalou. Ni tou rally mada ga e sega sara ni yacova rawa na, baleta au na noqu focus tu mai se na noqu tatadra tu mai meu yacova na World Cup. Io. Ka kece a lako curumi kece mai ya, qito tu mai ya, noqu qito tu mai ya, meu yacova na World Cup. Ia na gauna au mai lutu kina, ko au vakavinavinakataka kina na Kalou, e. Baleta so ni dau tavutu vaqo, e rawa ni lako sara ga vayawa, e. Io. Ia au vakavinavinakataka ni gauna au lutu kina, au vakavinavinakataka na Kalou ni vaka e au tukuna e rarawa na yaloqu, ia au vakacegu tale ga. Io. Au vakacegu baleta ni tiko na Kalou, e. Au vakavinavinakataka na bula ni Taurelei na nona veitokoni, na nona vaka me tokoni au na noqu sa mai lutu tau. Kila vaka e levu tale na vosa e vaka tukuna koya vei au, koya vakaukauwataki au tale meu toso. Koya ko vaka dua tale qori drau tukuna tiko baleta na sa mai tao kina au sa tukuna me sa roti au sara ga na qito. Qo vakasamataka lesu na bula au susugi mai kina, e. Bula mai na koro. Au e dua, vakadinadinataka se ira na noqu itokani. E rawa ni ra vakadinadina tale ga na bula mai na koro. Ni da bula mai na koro e sega ni tautauvata na bula ni tu Suva. Ka bete o rau noqu itubutubu rau tu sara tu ga mai na koro, e. Vaka e pusutaki au tale. Pusutaki au tale. Io, vaka e dua tale na vanua tale. Au e soli tale vei au, e. Dua tale na kaukauwa. Io, dua tale na kaukauwa. Kau sa tukuni vei Taurelei, au sa rauti au sara ga i ke. Vaka e pusutaki au tale. Au sa cakacaka tu kina i Suva. Io. Oti au tiko i Suva ya, oti ratou qiri mai na ovisa. Baleta nomu tatadra sa laki sotavi tale. Io, sotavi tale kea na noqu tatadra ni ovisa. Io. Ai lai sukuna bulu vakalailai. Io. Dau raica tu ga dua noqu talevu tiko mai na koro. Ko ovisa tale ga, sukuna bulu tale ga. Io. Au vakavinavinaka niu muria tale ga na weiniyava na sukuna bulu tale ga na 2011. Oti sara na sukuna bulu ya, sa tukuni meu sa join-taka na squad ni Sevens ko na lako na Gold Coast na 2011. Io. Vinaka. Ia, baleta ni ko sa experience-taka mo iko na drop ni yaca, e? Mai na 15. Ia, vacava mada na gauna o sa rogoca kina ni sa kacivaki na yacamu, e? Mo sa tu na le 12 se na le 15 mo sa gole i Gold Coast, e? Ia qo dua tale nomu tatadra sa lewe vitu, e? Ia, cava mada ga e yacovi iko na gauna ya? Ni ko sa kacivaki, baleta ni dau lako mai, dau kacivaki rawa vei keda na squad. Se bera ni qai lai kacivaki vei na media. Ia, o iko mada ga na kena sa kacivaki tiko ya, vakavaya o cei, o Wainiqolo. Io. Se o Wainiqolo, se o Eddie. Orait, o Edi. O Edi, o Edi vata kei Dere. Edi vata kei Dere. Rau sa lako mai, rau sa mai kere. Io. Rau sa mai tukuna rau niu sa tiko na squad ni. Qai sega wale ga ni iko, ni o dau talevu tale ga lako na. O tu na koya, mai kacivi o koya keirau mai veitalanoa. Sa biu na, sa tiko na yacamu vata kei nomudou talevu. Na noqu rogoca na nona tukuna ni tiko na yacaqu vata na yaca ni tou talevu, dua ka noqu marau, e. Io. Ni keirau a qito vata mai na Naitasiri. Keirau sa mai yacova tale na sevens. Dina ni qase tiko vei au ni tou talevu, io, marau. Marau, e yaco vei au tale na marau, kila, vaka na noqu sa mai tao. Vata na kena tadola tale vei au dua na katuba, e marau sara. Oti qai rawa ni tou rairai, tu ni va ni, vaka e marau tale o kea ni tou rairai. Ia. Qiri na koro, qiri na koro vei rau na qase, rau vakavinavinakataka tale ga mai, rau marau tale ga. Niu sa mai yacova na 15 sa mai lutu. Io. Oti au sa dua tale katuba tadola. Rau marau tale ga, rau marautaka na vanua au sa toso tiko kina, e. Dei mada na nomu dauqito rakavi ko dau raica cake tu. Na gauna ko tubu cake tu mai kina, o kaya na tamata qo dua na dau taleitaka na nona qitoqito. Se nomu favorite player na gauna ko tubu cake tu mai kina. Na ka noqu favorite player o mataqali Wesley Siravi. Oi. Dua na turaga au taleitaki koya. Taleitaki koya vakalevu na nona qitoqito. Baleta au vakatauvatani na veika tale lako curuma o mata, au rogoca tiko na kena italanoa vaka e via tautauvata. Tautauvata. Io, tautauvata toka na, ora me, io, vaka e via tautauvata toka na bula toso me ma curuma o mata. Iko lako curuma, au dau taleitaki mataqali Wesley Siravi. Na. Io, vakarau qo me daru dewa mai na vakavakarau me sa biu mai ko Viti. Matai nomu konitaraki, gauna qo Varanise. Yabaki cava? Noqu matai ni konitaraki na 2011. Oti sara nona tour ni, ko na dua na tour ni seven. Dua na wavoki. Io, to start mai na 2011. Mai oti na 2012, io. Oti sara na 2012, ratou interesting mo ratou mai Oss noqu club. Matai sara noqu club. Mai qito Pro D2, io. Mai qito Pro D2 ke matai ni yabaki. Ko sa raica ko noqu toso mai. Io, sa vica mada na yabaki qo i Varanise? Ko yabaki Varanise qo sa ma ka tinika voleka, 14. Io. 14. 14. Rawa ni talanoataka mada ga na veiklabu iko lako curuma mai. Na ka yabaki 14 noqu tiko Varanise, au tolu na yabaki mai Oss. Io. Oti mai dua tu noqu club i Mazamet, Federal 2. Io, Federal 2, oti au lesu tale i Oss. Oti Oss, au bukaba sara i Masi. Oi. Masi, volai Paris, oti mai dua nona season, Pro D2, oti au sa bau bale sara no mai ki. Aubenas. Aubenas. Io. Qo sa mai ka ciwa tiki ni yabaki. Io, Aubenas. Aubenas. Oi. Ka ciwa ni yabaki. Ia, levu vei ira na bau tiko na ka ciwa. Lako tiko na ka ciwa, io. Levu vei ira na itokani ra na vakatataro tiko mai. Baleta dau rogorogo vinaka tu na lako mai Varanise. Dua na, konitaraki tiko mai Tai, konitaraki tiko mai Varanise, dau i Viti mada ga, e. Rawa ni tukuna mada ga vei ira dua na dredre levu dou mai sotava vakamatavuvale. Nomudou matai ni yaco mai Varanise. Na ka matai ni dredre keitou sotava na vosa, e. Vosa koya sara no koya na matai sara ni ka e sotavi, rawa ni vakabauti o keda kece na gone ni Viti, matai ni da yaco mai Varanise, matai tu dua ni ka rawa ni da mai sotavi na vosa, vosa vaVaranise. Vosa vaVaranise, oti qo kena karua ni noqu tau ni matai ni club o Oss, ko mai tiko ke. O rai tale me dua tale na gone, dua sara na gone Samoa keirau tiko vata, keirau qito vata tiko, ko vukei au tiko, ko me gone vakadewa tiko vei au vakavalagi. Ko na vosa, ko dua na vosa mai sotavi, io. Vakavei au, io, sega baleta qai raica tiko na nomu lakolako mai qori. Ni levu na gauna da dau lako mai sa dau tu so na gone ni Viti. Io. Koya sa dau rawarawa. Io. Da lako ga mai, lako ga mai, da join sa ratou tiko rawa, e? Lako ga mai vakanoda, e? Io. De sa ratou tiko rawa. Ratou vakavinavinaka tu mai, era sa lako tiko mai vakanoda, e? Io. Ia, io, lako mai qori iko duadua. Io, au tu dua sara. Lako mai ya, sotava sara na dredre baleta na vosa, e. Na vosa, e, au vakavinavinakataka ni levu na dredre sotavi, na vosa ni da tu taudua tu, o ratou na Viti ni ratou qai muri mai. E, ora me vaka mai Viti, da tiko vaqo, da veitalanoa vata kei ira na noda neighbour vaya, e. Ko qo e warai, e. Sa veitalanoa ga na qiri. Io. Veitalanoa na qiri Viti, oti qo lesu tale, da veitalatala vata kei ira na lewe ni timi na club. Io, au vakavinavinakataka na gone ni Samoa ya, me vukei au sara vakalevu. Io. Levu sara ka e vukei au kina, vakabibi na nona translate tiko, e. Va na vosa. Ia, kevaka mada ga e dua na gone mai na 14 na yasana, rogoca tu mai na nodaru veitalanoa. Lakolako e via lako tu mai na, lai via daramaka ga na matatimi ni Viti, daramaka siqiriti timi ni Viti. Dua nomuni vakasala vua? Na ka na, au vakasala meda tovolea meda tamata dau, meda vosota, e, da tivi keda na yalo ni dau vosota, vata na yalo ni talairawarawa. Vata na dua tale ga na, ni o sa gadreva e dua na ka, ia na ka o gadreva e sega ni rawarawa. E tiko vata na kena cakacaka, e. Vosota, na dredre, levu na veidredre na lako curuma mai, ia me na tiko vei iko na yalo ni vosota. Vosota, mo vakarorogo, vata mo qai cakacakataka na nomu gagadre. Io, vinaka. Karua ga ni vakasala vei ira na luveda ra via lako tiko mai qo i Varanise. So beka sa la vica na ka lelevu sa sirapitaki tiko mai Viti. Na kena sagai tiko mera dau advice taki rawa mai o ira qo se bera ra lako mai na vanua qo o Varanise. Rawa ni dua mada ga na nomu vakasala vei ira se na cava me mai caka i ke. So na nomu tiko ga na lako ga mai ke, e, na rakavi, oti ga vale, e, ia. Ra sega ni kila tiko ira na dredre ni tu veiyawaki, na dredre ni ka vaka o vakaraitaka tiko na veitalanoa, na vosa. Ra mada rawa ni o vakasalataka kina dua na gone biubiu mai Viti me lako mai na vanua vinaka o Varanise. Na ka na noqu ivakasala ga vei kemuni na taciqu ni na muri tiko mai se ni via gole tiko mai Varanise. Dua ga noqu kerekere ke o ni sa via gole mai mo ni saga mo ni kere vakasala, e, vakataroga rawa se dua se o cei drau sa veitalanoa tiko, se na nomu agent, se o cei dua na wekamu tiko yani ke. Me rawa ni o na kila rawa tiko mai vakalailai eso na bula ni tiko ke. Baleta dua tale ga na bolei keda kina, keda da lako mai ke vaka ga da lai cakacaka. Me ni da la sa yaco mai na vanua oqo, levu tale na gone se na tacida era gadreva tu me ra yaco mai na vanua oqo, ni sa soli vei iko dua na opportunity mo mai qarava sara vakavinaka. Ena tu tale ga na so na ka ena vakatatao. Ia na kena usutu duadua ga na nomu nanuitaka na Kalou, e, nomu vakararavitaka nomu bula vua na Kalou. Baleta na vosa ni Kalou tu na veika dredre vua na tamata, rawarawa vua na Kalou. Au bolea kina e dua na taciqu se dua na vakarorogo tiko mai ena yakavi ni siga nikua. Na nomu na vakabauti iko sara ga vakataki iko, e. Sa yaco mai Varanise se o gadreva mo na yaco mai Varanise, na nomu vakabauti iko mo na cakacakataki iko, mo kau tukuna tiko ke rawa ni o taro vakasala rawa, mo na rawa ni o kila tiko mai eso na ka ni ka ni bula ni tu i Varanise. Baleta me kakua ni o yaco ga mai Varanise o mai vaka o mai kidacala, e, ena bula i Varanise. Kau vakananumi kemuni kina na taciqu, ni na via gole tiko mai, rawa ni kere vakasala me rawa ni matata tiko mai, baleta eso na agent tiko oqo, so yaco ga mai ke, drau qai sota tale beka sa oti e vica na vula. Next contract. Io, na next contract, qai drau qai veitalanoa tale. Koya kau vakananumi kemuni tiko kina, ke sa tiko dua nomu agent, mo dou saga mo na tara e dua na wekamu se dua drau veikilai Varanise me rawa ni na vukei iko toka so na ka lalai ni bera ni yaco mai. Baleta i ke Varanise sa na bula ga ni Varanise, levu na ka e gadrevi. Vinaka. Vinaka, sa koya na noda itakitaki na loma ni macawa oqo. Vakavinavinakataki noda vulagi Jimmy Naikadawa. Da vakavinavinaka, levu na ka e wasea tiko koya. Tamata dau vosota. E, tamata dau vosota. Na veika vinaka taucoko, sega ni dau ra vakarawarawa, gadrevi ga kina na vosota. Qai tukuna tale tiko o koya na cakacaka kei na talairawarawa. O ratou na tolu oqo, ke ratou align vinaka, sega ni vakabekataka, dua na vanua vinaka ni sa lai yacova. Sa koya na noda itakitaki, qai kerei kemuni tiko ga ni mo ni qai subscribe mai na channel, kevaka ni taleitaka, ni message mai, biuta mai dua na comment vei na comment section, ni tukuna mai se cava na nomuni nanuma. Ena gauna ka tarava, keitou sa loloma tu yani. Ni moce. Ni moce.